Nyob zoo cov phooj ywg na, hnub no peb mus cab nyuj na, peb cab nyuj, peb mus cab nyuj los tuaj rau peb tus niam hlob. Peb tus niam hlob tau tso peb sawv daws tseg na, peb tus niam hlob Ntsuab Vaj tso peb sawv daws tseg ces peb mus cab nyuj puag tim loog los, peb cab los tuaj rau peb tus niam hlob na. Cab ib tug ntsuag heev nyuj muaj thaj tsam li ntawm 3 xyoos ntawd, thiab tus xyuas twm na, tus xyuas twm yog tus cab ua ntej no na, tus cab ua ntej pem ntawd na. Tab tom los txog ntawm ke xwb cov phooj ywg na. Cab tsis tau mas, cab mus fiv xwb lawm. Deb ces ib txhia tej xev ib txhia mus. Kuv yog tus cab los rau peb niam hlob twb. Cab nyuj deb ces mus tej xev na, tej xev ib txhia tej xev os. Ib tug cab nyuj ntawd xwb ntag na. Mus deb heev os cov phooj ywg, deb heev. Deb heev ces peb yuav tau tej xev mus thiab tsis laj mus ko taw li na. Tsev, phooj ywg, yawg no roj tas cas cab xwb yawg no. Xyov tes roj tas los laj tej xev thiab. Tuaj yawg. Laj tej xev ces yawg no. Txog tsev, txog tsev cov phooj ywg. Cab nyuj los txog tsev. Ui, nws paub, paub os. Ui, ui, nws paub, paub os. Ua, nws paub, paub os. Nws ntshai neb tiag. Nyuj dhia rov qab ces peb rov qab mus av nyuj lawm. Txaus ntshai tshaj plaws nyuj. Rov qab mus tav nyuj, rov qab mus txhom nyuj. Rov qab cab maj ua fiv thiab. Tsis tau dhia sab tid tawm thiab. Hu txiv, hu txiv, khiav koj nws thiaj kam los. Hu, txaus ntshai tshaj cov phooj ywg. Maj mam, maj mam. Qab tuaj caum tau nyuj. Seem kawg no tab thaum qus mas cov qus luaj thiab. Txhawb ces kuv, tej kuv kuaj tau qhov ntawd ces mam tso nej saib os. Qhov koj hwj, tuav qhov no koj hwj. Tuav qhov ntawm. Yog txhob muab nkawd xes no tsis ntawd tiag. Thiaj kuv txawj maim os. Tuav khov, hwj os, koj tsum ob sab tes thiab os, ntsis rov qab mus ib lwm thiab ces. Khiav na koj. Mas to, mas to, mas to. Mas to. Khi pom nrad, khi pom nrad thiaj ntoo ntoo zog. Tab khi hlua loj lawm. Mus nqa ib tog hlua loj tuaj khi caj dab. Tus twv xeeb tus twv tshem tom ntej. Tus twv xeeb tus twv cab tom ntej a. Tus twv xeeb zog muab tus twv cab tuaj khi tom ntej a. Cas txaus ntshai luaj. Rov qab txhom tau nyuj rov qab los, mus caum tau ces rov qab txhom tau ces los txog tsev na cov phooj ywg na. Cab los mus khi ntawd na, cab los mus khi xwb no xwb lauj. Los txog tsev thiaj muaj hmoo rov qab txhom tau thiab. Txhob li ntawd mas yog tias mus caum tau twg thiab.